Rambut kering ngembang dan pengen mudah ditata kayak gini, gini, dan gini. Sekarang bukan mimpi lagi bro, bukan sulap, bukan sihir. Punya aroma yang fresh dan nyegerin berbahan dasar utama dari air. Ngebuat hairstyling produk Coolman Water Based Pomade mudah dicuci bro. Cara pakainya simple banget, tinggal colek ratain di tangan lalu diaplikasikan di rambut kalian yang udah kering bro. Membuat rambut kalian mudah ditata, rapih, klimis, namun tetap bervolume bro. Yakin nggak mau nyobain? Cek keranjang kuning biar rambut kering ngembang susah ditata kalian atau minggat pakai Coolman Water Based Pomade dari Coolman.